Nyob zoo rau tsoom mloog txhua leej txhua tus uas nyob thoob plaws rau lub ntiaj teb ntawm no. Hnub no kuv siv lub sij hawm no los mus tham ib qho lus txhawb peb cov ntseeg lub zog. Nyob rau hauv lub ntiaj teb no, ua li cas peb yuav muaj ntau qhab nab, thiab ntau qhab nab no yuav ua tsis sib haum li yog vim li cas? Raws li Vajtswv txoj lus qhia tej yam zoo li no, tsis tsim nyog peb cov ntseeg ib tug yuav thuam ib tug, tsis tsim nyog peb cov ntseeg ib tug yuav hais ib tug tsis zoo. Txawm peb yuav nyob rau qhab nab twg los kuj xij, qhov ntawd tsis tseem ceeb. Qhov tseem ceeb yog peb ntseeg tus Vajtswv uas tsim ntuj tsim teb, tus uas pub tau txoj sia rau koj rau kuv peb sawv daws. Yog li ntawd hnub no kuv pom hais tias nej hais ntau kawg li. Yog li ntawd kuv yuav tsis tawm tsam nej ib leeg tus twg, tus hlob ti nkaus tus yau, cov uas xib hwb thiab txwj laug, tus uas ntseeg thiab cov uas tsis ntseeg huv tib si thiab. Yog li ntawd hnub no kuv yuav los muab qhov no coj los txhawb peb lub zog, kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav nkag siab txog. Tab sis ib yam li Vajtswv txoj lus hais, kuv yeej nkag siab hais tias yog koj xav yuam kev lawm ces ntshe koj yeej yuav ua qhov hais tias koj qhov yog xwb. Yog kuv xav yuam kev lawm ces kuv yeej yuav hais tias kuv qhov yog xwb. Yog li ntawd hnub no kuv muab cov lus no faj tuaj tag nrho rau peb cov uas ntseeg tus Tswv Yexus. Tshwj xeeb yog peb cov uas ntseeg tus Tswv Yexus xwb, tsis tsim nyog peb yuav los mus muab tej lus los yog cov qhab nab no los rhuav tshem peb txoj kev ntseeg nyob rau hauv lub ntiaj teb ntawm no. Yog li ntawd tsoom me phooj ywg, peb ntseeg peb tus Vajtswv yog tus uas pub tau txoj kev kaj siab rau peb. Kev ntseeg ntawm no tsis tau hais tias hom uas peb ntseeg Vajtswv no thiaj li muaj kev kaj siab xwb, nyias yeej muaj muaj nyias txhua hom kev ntseeg, yeej ua rau nyias muaj qhov zoo huv tib si. Tab sis yog peb ntseeg hom twg lawm los peb yuav tsum muab siab rau ntseeg thiab nws thiaj li yuav tsom kwm rau peb. Ua ntej tshaj plaws kuv yuav los muab yim nqe lus rau peb sawv daws. Kuv tsis paub tseeb hais tias kuv lub sij hawm kuv tham no yuav tham tag lossis tsis tag thiab. Es txawm li cas los peb yuav mloog mus txog nqe twg no los peb kuj tso tseg li ntawd, peb mam rov qab txuas ntxiv. Ho yog hais tias kuv tham tau tag no los nej kuj ua tiag pab kuv mloog kom tag thiab es thiaj yuav txhawb tau nej txoj kev ntseeg na. Cia kuv los muab Vajtswv txoj lus me ntsis coj los rau peb sawv daws nyeem ua ntej los txhawb peb txoj kev ntseeg tso hais tias peb yog leej twg thiab peb nyob qhov twg. Yog li ntawd peb yuav nyeem Vajtswv txoj lus no los ua lub hauv paus txhawb peb txoj kev ntseeg tso. Vajtswv txoj lus uas cawm peb neeg ntiaj teb txoj sia nyob rau hauv 1 Kauleethaus tshooj 12 nqe 12 mus txog 19, Vajtswv txoj lus hais li no: Yexus Khetos zoo li lub cev uas muaj tes muaj taw, muaj siab muaj ntsws, txawm yog muaj ntau yam los tej ntawd puav leej koom ib lub cev. Ib yam nkaus li ntawd, Vajtswv tus Ntsujplig coj peb txhua tus, tsis hais cov neeg Yudais lwm haiv neeg, cov neeg ua cev qhev thiab cov uas tsis ua cev qhev los koom ua ib lub cev. Tib tug Ntsujplig ntawd khav nkaus peb txhua tus ua ib qhoo. Rau qhov tsis yog lub cev muaj tes lossis muaj taw xwb, tab sis muaj tes muaj taw, muaj siab muaj ntsws huv tib si. Yog ko taw hais tias kuv tsis yog tes, kuv tsis koom lub cev, txawm yog ko taw yuav hais li ntawd los nws tseem koom rawv lub cev. Yog pob ntseg hais tias kuv tsis yog qhov muag, kuv tsis koom lub cev, txawm yog pob ntseg yuav hais li ntawd los nws yeej tseem koom rawv lub cev thiab. Yog lub cev muaj qhov muag xwb tsis muaj pob ntseg yuav ua li cas hnov tau lus? Yog lub cev muaj pob ntseg tsis muaj qhov ntswg yuav ua li cas hnov tau ntxhiab? Vajtswv yeej tsim lub cev zoo li ntawd. Vajtswv tsim lub cev muaj tes muaj taw, muaj siab muaj ntsws, nyias nyob muaj nyias chaw raws li Vajtswv pom zoo. Yog muaj tib qho xwb yeej hu tsis tau hais tias lub cev. Tiam sis lub cev yeej ib txwm muaj tes muaj taw, muaj siab muaj ntsws huv tib si. Peb nyeem Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm 1 Kauleethaus tshooj 12 nqe 12 mus tag nrho nqe 20, ces Vajtswv txoj lus no yeej hais meej heev txog qhov no. Yog li ntawd kuv vam thiab cia siab hais tias thaum koj thiab peb sawv daws los mloog no yuav pab tau koj, yuav pab tau kuv peb txhua leej txhua tus lub neej mus rau yav tom ntej. Yog li ntawd kuv yuav los mus tham rau cov ntsiab lus hauv no muaj ntau ntau nqi ua ib ke. Thov kom koj ua tib zoo mloog, koj thiaj li yuav to taub. Txawm hais tias thaum peb los mus tham lawm kuv hais tsis txog Vajtswv txoj lus ntau los qhov no kuv tsuas los hais txog qhov uas peb tsis txhob faib cais pab cais pawg ntawm peb cov qhab nab. Txawm peb yog nyob qhab nab twg los kuj xij na. Nqe thib ib, lub taub hau. Peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb no, peb yeej pom hais tias lub cev yeej muaj taub hau. Hu tias ib tug tib neeg ib tug tsiaj dab tsi kuj xij na, nws yuav tsum muaj lub taub hau. Yog li ntawd lub taub hau yog peb tus Tswv Yexus. Nws yog peb tus Tswv Yexus, yog tus uas nws yog tus thawj tag nrho ntawm peb txhua leej txhua tus. Vajtswv tsim peb los nyob rau hauv lub ntiaj teb no, peb yog lub cev thiab tej tes taw. Yog li ntawd peb yuav tau los ua Vajtswv txoj hauj lwm pub rau neeg ntiaj teb xwb. Peb tsis muaj cai nim yuav hais ub hais no, hais tias kuv nim yog yam no, kuv nim yog yam tod, kuv nim yog qhab nab no, kuv nim yog qhab nab tod. Mas nej qhab nab no mas yuav tsis tau mus ntuj ceeb tsheej, peb qhab nab no mas thiaj tau mus ntuj ceeb tsheej. Kuv hais rau koj hais tias tus phooj ywg, Vajtswv txoj lus qhia hais tias kom koj tsis txhob txiav txim rau lwm tus. Ua li cas koj ho yuav muaj cai ua luaj li? Tswv Yexus qhia tias nej puav leej koom kuv uas yog lub taub hau, es hnub no koj yuav txiav txim rau lwm tus los? Lub cev, thaum dhau lub taub hau los lawm lub cev nws yuav nco ua ntau yam. Lub cev yog tag nrho peb cov ntseeg nyob hauv lub ntiaj teb ntawm no. Ces txhua tus yuav tuaj koom rau qhov no huv tib si na. Ces yog lub cev no yog ib lub loj loj thoob plaws, ces kuv yuav hais ib qho zuj zus. Nqe thib peb yog lub qhov muag. Lub qhov muag no Vajtswv tsim los kom pom txhua yam txhua tsav. Yog li ntawd lub qhov muag kuj zoo ib yam li hais tias koj yog ib pawg ntseeg los yog ib qhab nab no ib qhab nab tod, es koj txawm yuav hais rau lawv qhab nab pem qhab nab nrad hais tias koj pawg los yog koj qhab nab thiaj mus txog ntuj ceeb tsheej. Tej yam zoo li no, Vajtswv txoj lus tsis tau qhia li ntawd rau koj, hais tias koj yuav tsum yog qhab nab no thiaj mus txog ntuj ceeb tsheej. Vajtswv txoj lus tsis tau qhia tias qhab nab tod mus tsis txog ntuj ceeb tsheej, rau qhov koj yog qhov muag los koj yeej koom lub cev thiab lub taub hau. Nco ntsoov, nqe peb ntawm no yog lub qhov muag. Txawm yuav yog koj yog kuv leej twg qhab nab los kuj xij, peb yeej tseem koom lub cev thiab lub taub hau uas yog tus Tswv Yexus. Dhau ntawd nqe plaub, lub pob ntseg. Txawm yog lub pob ntseg no nws yuav nyob rau ntawm lub cev thiab nws yuav hais rau qhov muag hais tias nws tsis yog qhov muag, nws yuav tsis koom lub cev no los nkawd yeej koom rawv lub cev thiab tsis mus qhov twg. Txawm koj yuav yog qhab nab twg kuj xij, koj yeej tseem koom rawv tus Tswv Yexus uas yog lub taub hau na. Nco ntsoov os. Vajtswv txoj lus qhia meej heev qhov no. Nqe thib tsib, lub qhov ntswg. Txawm yog koj ho tias koj yog lub qhov ntswg, koj tias kuv mas kuv thiaj txawj ua pa xwb, yog kuv tsis ua pa mas nej yeej tsis tau li no los tsis yog na. Es koj yuav tias kuv qhab nab no peb qhab nab no mas thiaj li txawj hu nkauj qhuas Vajtswv thiaj li txawj ua Vajtswv tsaug tas mus li, mas peb qhab nab no mas yog qhab nab uas ua pa los yog peb qhab nab uas txais Vaj Ntsujplig ntag. Es nej tsis txais Vaj Ntsujplig li peb qhab nab no mas nej yuav tsis tau mus ntuj ceeb tsheej. Cov ntseeg yuav tsum txais Vaj Ntsujplig los ntawm kev ua pa thiab thov Vajtswv kom tau txais Ntsuj Plig. Kuv qhia rau nej hais tias txawm koj yuav hais npaum li ntawd los Tswv Yexus tsis tau hais tias koj muaj Vaj Ntsujplig es koj thiaj tau mus ntuj ceeb tsheej, lawv tsis muaj ntsuj plig es lawv yuav tsis tau mus ntuj ceeb tsheej. Thaum Vajtswv tsim lub ntiaj teb no, Vajtswv twb pub Vajtswv tus Ntsujplig rau peb txhua leej txhua tus lawm. Nco qab ntsoov hais tias koj yuav hais npaum li cas los koj thiab kuv peb yeej koom tib lub taub hau uas yog tus Tswv Yexus. Nqe thib rau, lub qhov ncauj. Txawm lub qhov ncauj yuav hais rau qhov ntswg, qhov ntsej, qhov muag thiab txhua yam no los lub qhov ncauj no nws hais tias kuv tsis koom nej na, nej zoo li ko kuv tsis yuav nej na, nej phem phem li. Nej mas nej nim mus kov ub kov no, nej nim hnov ntxhiab ub ntxhiab no, nej nim hnov yam ub yam no, nej nim pom yam ub yam no, nej nim pom yam txawv txawv tej txuj ci, nej ua no mas kuv yog qhov ncauj mas kuv tsis koom nej na. No los nco qab ntsoov hais tias koj yeej tseem koom rawv lub cev uas yog lub taub hau ntawm tus Tswv Yexus. Yog li ntawd qhov no yog qhov uas kuv xav qhia rau koj hais tias koj tsis txhob khav tias peb qhab nab no mas niaj hnub hu nkauj qhuas Vajtswv thiab thaum peb hu nkauj qhuas Vajtswv mas peb dhia txij dua li no, dhia nrov npeeg li. Peb mas ua li no, cov neeg nyob saum ntuj ceeb tsheej yog yuav ya rau ub rau no mas peb yuav tsum nyob hauv ntiaj teb no hu nkauj mas cuag nkaus peb yeej ya li es dhia li dhia li dhia xwb no los kuv hais rau koj hais tias Vajtswv tsis tau hais li ntawd rau koj, tsis tau hais li ntawd rau kuv. Peb sawv daws puav leej koom tus Tswv Yexus uas yog peb lub taub hau. Nqe thib xya, txhais tes. Txawm yog txhais tes no yuav txawj ua tau txhua yam, txhais tes no tias nej cov qhov muag, qhov ntswg, qhov ntsej, qhov ncauj thiab ko taw ko na, nej txhua tus yeej tos kuv noj nkaus nkaus xwb, es kuv yuav muab los rau nej noj mas nej thiaj tau noj, kuv tsis muab ces nej yeej tuag tag huv tib si. Txawm koj yuav hais li ntawd los koj yeej koom lub cev, yog lawv tuag ces koj tuag thiab. Kuv hais rau koj li ntawd na, yog lawv tuag ces koj tuag. Ces yog li ntawd koj hais tias peb cov ntseeg qhab nab no mas peb yuav ua hauj lwm npaum ub npaum no, peb yuav tsum ua li no ua li tod mas peb yuav tsum ua li no kom ua nthuav dav mus thoob lub ntiaj teb. Kev qhia Vajtswv txoj lus, nthuav Vajtswv txoj moo zoo mus kom thoob ntiaj teb yog tes hauj lwm Tswv Yexus muab cob rau peb, peb yuav tsum ua. Tab sis txhob khav txhob qhuas hais tias qhab nab no mas peb thiaj li ua tau Vajtswv txoj hauj lwm mus deb mus dav mus thoob ntiaj teb mas peb thiaj yog cov tau mus ntuj ceeb tsheej. Cov uas nyob li nej es tsis qhia li mas nej yuav tsis tau mus ntuj ceeb tsheej. Lawv yeej ntseeg tib tug Vajtswv, tib tug Tswv Yexus uas yog lub taub hau. Kuv qhia rau koj hais tias koj tsis txhob hais li ntawd. Nco qab ntsoov, peb txhua tus yeej koom tib tug Tswv uas yog Tswv Yexus, Vajtswv Leej Tub uas tso los yug hauv lub ntiaj teb thiab cawm peb sawv daws txoj sia xwb. Nqe thib yim, uas yog nqe kawg ntawm yim lo lus no na, yog txhais taw. Ces thaum txhais taw yuav hais tias kuv yog taw na, nej tej nyuag qhov muag, pob ntseg, qhov ntswg, qhov ncauj thiab tes, yog kuv ob txhais taw no tsis mus mas kuv twv nej tseem yuav ciaj tau thiab. Kuv tsis mus ces nej txawm pom, nej txawm yuav txawj muab los yog kuv ob txhais taw no tsis mus ces nej yeej yuav tsum tuag tag nrho thiab. Yog lawv tuag no koj puas tuag mas? Nej yeej tseem koom tib lub cev na. Yog li ntawd, txawm koj yuav yog qhab nab twg, koj yuav hais tias peb qhab nab no mas peb yuav tsum mus qhia Vajtswv txoj moo zoo ib qho rau ib qho, mus deb mus ze los peb yuav tsum mus li. Ho nej cov tsis mus es niaj hnub nyob hauv tsev npaim ub npaim no li ko xwb ces nej tsis tau mus qhia Vajtswv txoj moo zoo ces nej yuav tsis dim li thiab. Mas nej nim yog pab no pe hnub pe hli pe sij pe hawm pe dab tsi kuj xij, nej yuav mus hais cov lus no tuaj. Kuv qhia rau nej hais tias tej no tsis muaj tseeb, thiab tej no tsis tsim nyog yuav los mus sib tawm tsam. Yog hais tias nej lub cev no nej muab faib tau hais tias ib yam tsis koom ib yam, ib yam tsis yuav ib yam, kuv ntseeg hais tias yuav ua tau li nej hais na. Tab sis Tswv Yexus qhia meej heev lawm hais tias Tswv Yexus yog lub taub hau, peb yog lub cev thiab tej tes taw. Yog li ntawd peb puav leej koom lub cev thiab lub taub hau. Yog li ntawd hnub no kuv xav muab cov lus no faj rau peb txhua leej txhua tus, kom nej tsis txhob cais pab cais pawg, neeg ntiaj teb thiaj li yuav tsis thuam. Peb tus Tswv, yog thuam koj ces yog thuam Tswv Yexus, yog thuam kuv ces yog thuam Tswv Yexus. Kuv yeej paub hais tias thaum kuv hais cov lus no, koj hnov yeej yuav mob koj siab vim koj xav hais tias koj qhov tiag yog, ces koj yeej yuav cem kuv. Tab sis kuv zoo siab, txaus siab rau koj, txawm koj yuav cem yuav thuam yuav sau ntawv comment zoo thiab tsis zoo rau hauv qab no los kuv txaus siab huv tib si, vim kuv pom hais tias peb txhua tus ua li ntawd tsis yog lawm. Nej ua li no yuav ua rau lwm tus thuam peb cov ntseeg, thuam tus Tswv Yexus, ib yam li Mathais tshooj 6 nqe. Nej ua li no yuav ua rau lwm leej lwm tus thuam txog peb cov uas ntseeg Tswv Yexus, thuam peb tus Vajtswv, thuam peb cov uas ntseeg, ib yam li ntawm Mathais tshooj 7 nqe 6. Mathais tshooj 7 nqe 6 ntawm no qhia meej heev hais tias koj tsis txhob muab yam tseem ceeb pov rau dev noj nyob tsam dev tig los tom koj, thiab tsis txhob muab pov haum tso rau tom npua hauv ntej, npua yeej yuav tsuj xwb. Lo lus no nej nkag siab li cas? Nej txawm yuav tsis nkag siab li los? Es peb ntseeg peb tus Vajtswv zoo npaum li yam khoom tsim txiaj, peb ntseeg peb tus Vajtswv zoo npaum nkaus li lub pov haum na, es koj pheej yuav muab peb txoj kev ntseeg no coj mus tso rau tom hauv ntej los yog muab coj los nthuav rau lub ntiaj teb no kom neeg ntiaj teb sawv daws thuam hais tias lawv ntseeg Vajtswv tiam sis lawv mas nim sib ceg sib ntaus sib ntxub ua plaub ua ntug, qhab nab no tawm tsam qhab nab tod, qhab nab tod tawm tsam qhab nab tom no, mas lawv cov qhab nab no mas xyov lawv tus Vajtswv yog tus twg lauj. Thaum lawv thuam li no tuaj ces thuam peb tus Vajtswv tiag. Thaum lawv hais li no tuaj ces hais peb tus Tswv Yexus tiag. Txoj lus ntawm Mathais tshooj 7 nqe 6 no qhia meej heev lawm. Yog koj tsis tau nkag siab caw koj mus nyeem na, thiab koj nyeem ntau lwm lawm los koj tsis tau paub lub ntsiab ces yog li kuv hais no na. Lub pov haum thiab yam khoom muaj nqis los yog tseem ceeb ntawd yog peb txoj kev ntseeg dawb huv na. Es npua na, yog tus uas tsis huv na, es nws yog tus da av na, es koj sim muab ib lub pov haum tso rau tom npua ntej npua yuav khaws coj mus siv los? Tsuas yog peb neeg ntiaj teb thiaj ntshaw pov haum xwb, npua yeej tsis txawj ntshaw na. Yog li ntawd txhua tus uas ntseeg peb tau txoj kev ntseeg dawb huv los ntawm peb tus Tswv Yexus, txhob muab peb txoj kev ntseeg, txhob muab peb cov qhab nab coj los mus rau neeg ntiaj teb thuam. Kuv hais rau koj hais tias koj tsis txhob muab peb txoj kev ntseeg coj los rau neeg ntiaj teb thuam. Txawm yog hnub no kuv los hais cov lus no los kuv yeej hais tab meeg peb txhua tus thiab kuv hais ncaj nrab rau peb txhua tus, cov ntseeg thiab tsis ntseeg puav leej yuav hnov kuv cov lus no, thiab sawv daws puav leej yuav pom zoo hais tias qhov kuv hais no yog zoo npaum li cas thiab txog pes tsawg feem pua. Tab sis kuv yeej to taub ib qho hais tias yog koj yog tus tawm tsam txhua qhab nab, ces thaum kuv hais cov lus no koj yeej yuav tawm tsam kuv thiab, tab sis kuv txaus siab rau koj tawm tsam. Yog li ntawd hnub no kuv tsuas coj peb los tham Vajtswv txoj lus los xaus li no xwb. Thaum chiv kuv kuj xav hais tias xyov kuv puas yuav tham tas, tab sis thaum kawg no kuv kuj muab tham tas huv tib si yim nqe rau peb sawv daws mloog lawm. Yog kuv yuav tham kom tag tag ntxaws ntxaws no mas kuv yeej ntseeg hais tias ib zaug twg kuv tsuas tham tau plaub nqe xwb na. Tab sis zaum no kuv xav muab zuaj zog los yog ua kiag ib qho los yog ib pob rau peb xwb, ces yog li ntawd kuv thiaj muab tham tas huv tib si lawm. Yog hais tias nej tseem xav mloog ntxiv, yog hais tias nej tseem xav paub tob dua no ntxiv, ntau dua no ntxiv no los nej comment rau hauv qab no, es kuv mam li nrhiav sij hawm rov qab los muab cov no nyeem dua thiab qhia dua ntu ob rau peb sawv daws. Ho yog hais tias tsis muaj comment lawm no ces peb tsuas mloog ntu no xwb. Yog li ntawd thaum kawg no thov kom Vajtswv foom koob hmoov rau peb txhua leej txhua tus uas muaj lub siab dawb siab zoo, muaj lub siab mos siab muag, thiab hlub Vajtswv hwm Yexus Khetos tus uas yog peb lub taub hau, vim peb yog Yexus lub cev thiab tej tes taw xwb. Yog li ntawd tsim nyog peb ua kom Tswv Yexus tau ntsej muag thiab Vajtswv tau koob meej mus ib txhis li. Thaum kawg no thov kom cov uas mloog tau txais Vajtswv txoj koob hmoov, thiab cov uas tsis tau ntseeg kom los txais yuav tus Tswv Yexus ua koj tus Tswv Cawmseej ua ntej lub ntiaj teb no tsis tau kawg, los yog tsis tau tag koj txoj yawg nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Yog li ntawd kuv vam thiab cia siab tias nej txhua tus yuav ntsib kev kaj siab thiab peb mam li rov qab sib ntsib dua rau lwm clip yav tom ntej. Ua tsaug ntau.